Нохчийчоьнан парламентан спикерца Даудов Мухьаммадца хиллачу цхьаьнакхетарехь Москвахь полисхошна дуьхьал дийцавеллачу Джумаев Сайд-Мухьаммадан дехоша дӀахьедина, иза цкъа а гина а вац шайна, иза дуьнен чохь хилар а ца хаьара аьлла. 20 шо долчу Джумаевн да-нана дӀасакъаьстина хилла и жима волуш. Нанас АлгӀайчуьрчу Мархиева Лизас хьалакхиийна ву иза, яздо ресурсо. Маршо радионо яздира кху беттан 23-чохь Москвахь Навальный дӀахецар тӀедожош хӀоттийначу митингехь ОМОНхошна дуьхьало ярх Джумаев Сайд-Мухьаммад. Видео интернетехула яьржинчул тӀаьхьа полицино лехамашка веллера иза. Еарин дийнахь лецира Джумаев Псков кӀоштахь. Оьрсийчоьнан дозанал дехьа а ваьлла, Прибалтикехь къайлавала Ӏалашо хилла цуьнан. Джумаевс лелош хиллачу мобил телефонца аьтто баьлла и волу меттиг билгалъяккха. Ӏедалшкара пурба а доцуш хӀоттийначу акцехь полисхошна тӀе куьйгаш даьхьна аьлла, бехк-зуламан гӀуллакх диллина Джумаевна дуьхьал. Оьрсийчохь дукха шерашкахь болх бина волчу, тахана Австрехь вехачу Садаханов Заурбеке дийхира Маршо радионо студентана дан тарлучу таӀзарх лаьцна дийцар. Джумаев Сайд-Мухьаммад дӀалацара цхьа а бахьана, дӀалаца бахьана дацара аьлла а хета суна, иза оьрсийн пачхьалкхан низамца догӀуш дац аьлла а хета суна. ХӀунда хета аьлча, вайна оцу видео тӀехь хьагуш долу суртаца, дуьххьара и ницкъ бан болабелларш и Ӏедал белхалой бу бохуш, Ӏедал цӀарах лелаш болу нах бу, Ӏад лаьтташ болу нахана тӀе дубинкаш етташ, тӀелетташ дуьххьара уьш бу. ТӀаккха и тӀелатар, и дубинкаш етта цхьа а бахьана доцийла а вайна гуш ду. ТӀаккха нагахь санна вай оьрсийн пачхьалкхан низамца вай и лерча, оцу низам юкъахь иштта цхьа крайняя необходимость олуш, цхьа ца ваьллачу денца, цхьа ца ваьлла, кхин хӀума а ца хилла, шен могушалларе, шен саларда, шаларо, кхин цхьа а дан хӀума а ца хилла, и дуьхьал муьшка ца йича, ца валар, и бахьана долуш, иштта цхьа жима буьйсанаш царна муьшка йина цо, кхин цо оцу Ӏедал цӀарах лелаш болу, Ӏедал белхалой бу бохуш болу нахана цо кхин хьагарехь дина зе дац, уьш шайн тӀехь шлемаш йолуш, шайн защитная экипировка йолуш, шайн карахь дубинкаш йолуш, нахана ницкъ бан ара а бевлла, и именно нахана ницкъ бечу хенахь, шена ницкъ бан болабеллачу Джумаев Сайд-Мухьаммад, уьш цхьа жимма юхабаха, и нах, и Ӏедал белхалой бу бохуш, Ӏедал цӀарах лелаш болу нах цхьа жимма юхабаха, цхьа жимма дуьхьал муьшка йина, кхин хӀума а дац цигахь. ХӀинца цо бехк тӀелаьцний, ца лаьцний бохуш, оцу интернет чохь дӀасакхуьйсуш цхьацца хаамаш бу. Кхин цхьа хӀума а ду тӀаккха вайна ала лууш, уголовно-процессуальный кодекс олуш, оьрсийн пачхьалкхан низам ду. Оцу уголовно-процессуальный кодекс тӀехь 77-гӀа статья ю. Оцу статья тӀехь яздина хӀун ду аьлча, саг шен бехк тӀелаьцнехь, ша бехке ву бахахь, шена кхел е бахахь, и даже цо и бехк тӀелаьцнехь, ша бехке ву бахахь, и саг бехк хилар тоьшалла деш, кхин а независимый тоьшаллаш дацахь, доказательстваш дацахь, оцу саго бехк тӀелаьцнера аьлла, цунна и бехке ван, цунна хан тоха, цунна кхел ян ца магадо законо. ТӀаккха со кхин цхьа хӀума ала лаьара суна, оцу цунна хӀинца кховдийна болу бехкаца, цунна тӀебиллина болу бехкаца уггар кӀезга шайна лаахь, 200 000 соьме кхаччалц ахчанца кхел ян йиш яра цунна, делахь, хьагарехь, цо шайна дуьхьало елла, шайх оза ца валарна, шайх кхера ца валарна, цо шаьш нийса доцийла дӀахаийтарна, дӀагайтарна, тӀаккха цунна бекхам беш хила мега аьлла хета-кх суна. Фейсбукан агӀонехь петици яржийна нохчаша, Джумаев бехке вац, иза маьрша ваккхар тӀе а дожош.